Rɛy tekä tëëkɛ ji̱ tɛr ti ŋääthi kɛ ji̱ tɛr ti dhɔɔdi. Ɛn walɛ go̱r jɛ bi la ram kɛl kɛ ji̱ tɛr ti dhɔɔdi. Number 1, ɛ lɛpdu. Gua̱n tɛr nhiam in bɛc ni jɛn kä dhɔɔdi ɛ lɛpdu. Lɛpdu ɛ jɛn bi min ci rialikä kä la tɛɛdu ɛ jɛn bia warar. Lɛpdu ɛ jɛn bi riet ti bi näk kɛ nhiam ɛ jɛn bikɛ latdɔ. Lɛpdu ɛ jɛn in bi lɔcdu kɛɛliw wä la nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ kui̱c ɛmɔ lään ɛn ɣöö bi lɛpdu bi jaa yiɛni. Cu rɔɔdu näk kɛ lɛpdu, lɛpdu ɛ jɛn gua̱n tɛɛr ni. Mi kui̱ci tiɛtdɛ bɛ inä ci Baibol na jiök lɛp ɛ mac mi tɔt mi waŋ rum mi di̱i̱t. Cu lɛpdu dhɔt, lɛp mi ɛ gua̱n tɛɛr mi di̱i̱t. God bless you.